Good evening. Gigiddan tayo man nga mangibaga, happy birthday Mama Mary. Tradisyonal nga Ilocano, tradisyonal nga parokya, no birthday ado ti mapanhan. Wan, basta no birthday orehang nga naawis mapan. So nga na awanan, basit dato'y simbaan tayo, gayam, agkurang. Katataw may tayo agragsak makipagrambak, agrag-o. Ado ti rumbang nga pagraguan di puso tayo, tatanga aldaw panakayanak, tinasantuan nga ina tayo. Adagayam ko, amamuyo nga taisuna, nasimrag ti seminaryo, dinalpas ti seminaryo, nangasawa mo ten, nagtaltalon, nagkapkapitan, nagkagkagawad, limaban nga mayor, nangabak. Kunakti may sa nga kalugaran na, abay nangabak kanumat, kunak wan apo, naitsamba na mat, kakumusta mat, mayat mat apo, anya ti mat panagkunayo mat, kunak hindi may sa nga lakay nga kalugaran na naggasat anayanak, daya ti term na, naggasat anayanak. No, amirisan tayo ginagasat nga naiyanak. Gapo talaki isuna from Manalon hanggang nga nagmayor. Kaslakas jemot. Ori bagada magkada kami di naggasat kay din aya nga pamilya di yola amuno nya rigat dagiti pamilya mi na nagpadi kami kuna met. Kunaggasat nga naiyanak. Kanukit kitaan tayo sino tinagasat nga naiyanak rambakan tayo tata pan nakaipas ngay. May ibaga tayo ano nagasat di dyan nangabak nga mayor wano na kala din na minsan nagawidak dahil agpat patay at iwete nga kapidwak wan mapangabak mo nakita na kunak na ibagak nga wan mapangabak nya ko ni father ikanak mangki di tinumero ta nagasgasat kunana taya amin ta plate number ta kuakon kada birthday ko ang lugi kan tumo ilaeng kung kunak nga luklukwan ano ti kinagasat nga kuna tayo ito'y lubong dahil tay laki biglang yaman nangabak ka nagbalay gid ti anak mo ti pamilyam kay mangat di jay biag wow nagasat ko na tayo dahil ti term tayo iti nagasat ngam ni Apo Santa Maria is isugarod ti kuna ni Elizabeth jay greeting na jay kablaaw na sika tinainggasatan kadagiti amin nga sikat na inggasatan kadagiti amin ababay sikat ikagasatan isu ang arumbang nga adda tayong agragsak agyaman agragrag o ti puso tayo amang rambak tinaiyanak nga nainggasatan apay nga nainggasatan umuna Immaculada Concepcion isulaeng tinaiyanak nga puro nga tao tani Apo Isus na iyanak ani Apo Isus niya ngam isu na Dios at the same time tao niya isu na laeng tinaiyanak a tao ditoy lubong nga haan anamulitan ti basol a tawid kadagiti amin nga naiiyanaken namulitanen ti basol a tawid addan na rumrumwar kapaylaeng madibdevelop kapaylaen mairamramang kan ti basol napaya ko na ni San Agustin di basol dananang kintatang rumwar ka si babasol kan in the Old Testament ti dagiti imuna nga ninuno tayo chain reaction haan nga mapugpugsat dayta kay isu na laeng ni Apo Santa Maria tinailaksid iti basol nagasat met ani nga nangisikog kin ni Apo Santa Maria dawakin kin anang arud tinaganak na apaya nakaiyanak ti tao nga insaganan ti Espiritu Santo tapno maiyanak nga awan ti basol anya ti purpose na taisunto ti mangisikog kin ni Apo Jesus babaen ti Espiritu Santo nagsikog nga iso ti umay mangisalakan kada tayo
Iso nga tata, no agragrago tayo, no ag-celebrate tayo, ti birthday tayo, di pa kayo mauawatan ti selebrasyon nyo tatan. Apaya, kada bulan at dahanda na jobingan apay ag-birthday, apo, third month na pala, apo, kada binulanan, kada amin, adda cake, kada dapansin na, adda mo lobo na, adda mo money cake na, addan sa money cake tayo madamdama, bagik. Kasi ano nga itatikin na po Santa Maria, nga bagik? Kada money cake na apo, adda nag-birthday tatay mga apo lakay, apo, tayo gayam ko mat, apo, adda mo money cake na, inikanda mat. Sada nagpicture, nalpasin awanan. Kaday jay ko na tayo, iso ang di puso tayo, agragsak, agrago, agyamyaman. Anya day tayo umuna. Niya po Santa Maria na yanak isula ang tinayanak nga babae nga awan ti basol na. Maikadwa, gapo ti panagwon na amoyo tiyas ni Apo Santa Maria, haan nga boyfriend na niya. Ato kita drama nga kunana kunwari na disgrasya ti motor nya naganan ada drama na agpropose gayam, will you marry me kunana ko yes na kunana yes iti boyfriend or girlfriend day nya ngem ni Apo Santa Maria sa bali ti nagyasan na Espiritu Santo tinagwunan na babaen day anghel agsikog kanto ipasngay monto ti Mesias may nga maladaga panaganam to ti Jesus anya ti kunana matungpal kanyak akas insaom yes di yes ni Apo Santa Maria dadtan na iyanaken ti mangisalakan therefore nangrugin ti pannakaisalakan mapunasen ti basol ti sanga lubungan mairamaram tay amin uray pa dagiti immun o nangam isuna retroactive kuna nga rodejayan gababaen ken Kristo before ken after ni Kristo dagiti ni nairamaram iti nagan ni Kristo mangrugin ama isalakan gapot ti panagbuon ni Apo Santa Maria iso nga naggasat iso ko na ni Elizabeth sika tinainggasatan kadagiti amin ababai uray pa nga tan nagpresidente data nga babae uray nga tano isok kabaknangan data nga babae ni Apo Santa Maria tinainggasatan kadagiti amin kagaputan na inggasatan maisurot masino dagiti maisurot nga nainggasatan sino dagiti makuna nga nagbaling nga nainggasatan no nainggasatan ni inam maisurot ka nga nainggasatan no nainggasatan ti inam maisurot ka nainggasatan iso nga da kayo kensyak naisurot ang nainggasatan iso garod nga rumbeng laeng nga agragragsak di puso tayo malagipyo di pa nagsasao ni Apo Jesus igi sinaguga niya agi sursuro isuna adda nagkuna ken ni Apo Jesus naggasat tinangiyanak kinang tagibiking ka kunana di jay may nga audience ni Apo Jesus naggasat tinangyanak kinang tagibiking ka ni Apo Santa Maria titok-tukuyan na anya mo ti kunan ni Apo Jesus nagasgasat pa'y dagiti agtungpal ti pagayatan ni amak haan tayo nga Mary kagasat haan tayo mga kasla kagasat ni Apo Santa Maria ngam anya mo ti gungguna tayo anya mo ti consolation tayo anya mo ti kinagasat nga nakairamanan tayo umuna dahil nga panakaigasat naibunyag kada tayo naimaldit kada tayo nairaman tayo iti bagi ni Kristo therefore naina tayo datayo nainggasatan tayo met naimaldit tayo ti bagi na isuna ti ina tayo ti bagi ni Kristo datayo ang nabunyagan therefore nainggasatan tayo met maikadwa niya tinainggasatan nga adda kada tayo nagsimple di imbagana nagasat tinang sikog kin nang yanak kin nang tagibiking kakunana nagasgasat pay dagitay mangtungpal iti pagayatan ti Dios why are we here apay nga datay ditoy apay nga nagtitipon tay ditoy umay tay agrambak agrago ngamin tartarigagayan tayo ti agyaman daytoy nga ina tasursuruten tayo ti anak na kaderpon no kayat tayo nga sursurutin ti anak ni Apo Santa Maria ni Apo Jesus ti pagayatan ti Dios ken ni Apo Jesus nagasat tayo met
Umay tayo mat paspasan ton di biyag tayo. Umay tayo mat daldalusad da iti nagkapsutan tayo. Nagasat tayo ta umay tayo mat tarigagayan nga palintigan da iti nga biyag. Ta da iti mat itarigagay tayo. Agaramid iti naimbag. Iso kayat na nga saun kakabsat. No nagasat niya po Santa Maria, naisikog nga awan basol na maibilang tayo maanagasat apaya, di anak na sursurutin tayo. Di wedding at kay na. Di kasar ijay kana. Nya? Do as wills kunana. Nya? Aramiden nyo no anya ti pagayatan na. Amin magkat nga itad tayo nga merit kini Apo Santa Maria. Amin magkat nga itad tayo nga pagdaydayaw nga mangpadayaw kanya na kaagturong amin kini Apo Jesus. Amin ori kata Santo Rosario yo, amin magkat nga panagpatulong tayo nga ti panang salaknib, amin nga panagpatulong tayo ti panang ibabaet na agturong amin ken ni Apo Jesus kakabsat. Isu nga ni Apo Santa Maria, no kuna tayo nga umay tayo agrokbab, umay tayo agdayday, umay tayo padayawan ta birthday na, umay tayo agpakumbaba nga agpatulong, agturong ken ni Apo Jesus. Takunana nga ron, kasar kana, anya ti kunana, aramiden nyo kas imbagana. Haan nga imbaga nga di, haan nga di imbagak ko nana. Iso nga amin nga aramiden tayo, dahi ti sakripisyo tayo, nagnobnobena tayo, dahi ti umay tayo nga panagtitipon nga siraragsak. Amin agturong, babaan kin ni Apo Santa Maria, agturong kin ni Apo Jesus. Iso nga no nagasat ni Apo Santa Maria, apay hantay kadmo nga nagasat. Lakal bito man ta kaabay mo, uy nagasat ka ko na. Nay, basit ti nagasat. Maminsan pa, uy nagasat ka. Anak na ka ni Maria. Mopay no sino akin anak ka da kayon. No hantay pa lang ibilang nga iso tinasantuan nga ina tayo, mopay no sa akin no anak ka da kayon, sino ti ibilbilang yung nga inan. Nagasat niya po Santa Maria, sumurot na iraman tayo mat nga kinagasat. Anya nga rutirumbang mat nga regalo tayo. Anya mat kapintasan nga itid tayo. Na adag birthday, ada na minsan, adag birthday nga kadwami, kunak ije kadwak ka, anya nga ruti itugot ta, marikotanak nga rod no dete kaslaawan ti itugot. Ngam nasursurok ti kunana, your mere presence, di ka adamon dakkel nga banag iso ti kapintasan nga regalo kanyanan. Hala adamot a regalo tayo, adda pay mulmula nya dagita regalo tayo, adda cake, adda balatong nga inanger, adda taba na basit, inyad aduda di digotap no makawaras. Madi ka pay apay kapoy nya ki den. Tapi ata basta malabayan mo na anosan yon taon. Ada pansit mga po nagpuraw. Guys, na yun na yun to tisuyon, wan patisan. Kanya mo ti maibalin tayo nga irigalo, wan dagitoy external, pangayayo tayo, ti bagbagi tayo, pangkwa tayo, ngam di ka Adam, nangruna no tartari gagayam ti kinadalos ti puso ni Apo Santa Maria, di ka Adam nga umay mangipakita mo ti sakripisyo para kanyana, ay kadakkelan mo nga regalo daytan Nangro na no tartari gagayan tayo di puso na nga iso ti matulad tayo ay maragragsakan ani Apo Santa Maria. Dahil di ati kapintasan nga regalo. Ala na saya at agtipon-tipon tayo, agrambak, agyaman, nangro na dahil tinasantuan amisa. Kung agmismisa tayo nga si pupuso ako, ad na no naragsak ni Apo Jesus ako, ad dapay nga naragsak ani Apo Santa Maria nya. Happy Fiesta. Maminsan pa ibaga tayo, happy birthday Mama Mary.